guys, croeso nôl I Label 10. Cofiwch chi dan ysgrifio I hoffi'r fideo yma ac I wasgu'r notification bell fel bod chi'n cael eich ysbysu bob tro ni'n rhoi'r fideo newydd lan. Mlaen â ni da'r fideo. So, fi wedi bod yn edrych ar y we am anrhegion. Falle ar gyfer Nadolig, falle bod chi a'ch grŵp ffrindiau wneud Secret Santa, neu ar gyfer eich ffrind, rhywun I chi'n gweithio gyda, falle eich teulu chi, a gaswch be, maen nhw I gyd o dan 5 punt. 5 punt! Bargain! Yr eitem gyntaf nes I ffeindio oedd ar wefan B&M, sef y Cocoa Tree Hot Chocolate Box Set yma. I chi'n cael 9 blas gwahanol o siocled poeth ynddi, a mae'r eitem yma yn dod fyny I 4 punt yn unig. A come on, pwy sydd ddim yn hoffi siocled poeth? Yr eitem nesaf nes I ffeindio oedd y Sane Fluffy yma. Nes I ffeindio'r rhain ar wefan Shein neu Shine. Fi'n cweit yn siŵr sy'n ma gweud e. Ond ta beth, nes I ffeindio nhw ar y wefan yna am 5 a 75 ceiniog. Allwch chi ddim cael gormod o Sane Fluffy. Yr eitem nesaf nes I ffeindio oedd y scrunchies yma gan KBKs, cwmni bach nes I ffeindio ar Etsy. Mae'r rhain yn berffaith, dyn nhw ddim o reidrwydd yn gorfod mynd gyda'r thema Nadolig. Allwch chi brynu'r rhain I unrhyw un a maen nhw'n gweithio I unrhyw adeg o'r flwyddyn. O, a nes I anghofio nodi fod rhain yn 2 punt a 64 ceiniog. Wi wrth fy modd ar eitem nesaf, sef y bagiau colir yma gyda llythyren cyntach enw chi arno fe. Mae'r rhain yn gallu bod yn anrheg eitha personol, a hefyd mae'r rhain yn dupes o rhai chi'n gallu cael yn Oliver Bonus. Ond mae'r rhain yn 2 punt 75 ceiniog o M&S yn wahanol i'r rhai eraill sydd dipyn bach yn ddrytach. Mae'r eitem nesaf yma mor cool, a nes I ffeindio hwn yn B&M eto, sef y ring light yma. Mae hwn yn 5 punt ac yn anrheg rili da I unrhyw un sy'n mwynhau vlogio, neud TikToks, hynny selfies, chi'n bod yn aml bwrpas. Ond mae jyst yn anrheg bach really cute, a mae fe'n eitha bach hefyd, so allwch chi fynd â fe I bobman gyda chi. So ie, 5 punt o B&M. Gêm yw'r anrheg nesaf nes I ffeindio, eto o B&M. Guess the Animal Meme. Nawr, os bod chi ddim yn gyfarwydd â memes, beth I nhw yw lluniau bach doniol, a wedyn mae gyda chi rhyw ddywediad bach, a chi'n goffod trial matcho'r meme lan gyda'r dywediad. Mae'n eitha doniol achos yn aml iawn dyw pobl ddim yn dyfalu'n gywir, ond o'n i'n meddwl bod jyst yn anrheg bach neis, a allwch chi'n bendant chwarae hwn gyda'ch ffrindiau neu gyda'ch teulu ar ddiwrnod Nadolig. A mae'r eitem yma yn 4 punt a 49 ceiniog. Yr eitem nesaf nes I ffeindio oedd yr albwm lluniau yma, a pa ffordd well o gofio'r flwyddyn na gyda albwm lluniau. Nes I ffeindio hwn ar Amazon am 2.50, anrheg bach personol neis i'ch teulu neu ar gyfer eich ffrindiau. Yr eitem nesaf nes I ffeindio eto ar Shein yw'r Fairy Lights yma am 2.75 ceiniog. Yn aml iawn, mae Fairy Lights yn gallu neud i'ch stafell chi deimlo bach mwy cozy, a am anrheg neis I roed i'ch ffrind, yn enwedig amser hyn o'r flwyddyn hefyd. Mae gyda fi gyfaddefiad bach I wneud nawr. Dyw'r eitem nesaf yma ddim yn 5 punt. Mae e'n 10 punt, ond o'n I ffili pido cynnwys hwn yn y fideo, guys. Beth yw yw'r Bush Choco Trial I'm a Celeb yma. I chi'n cael gemau I'm a Celeb, I chi'n cael pethau afiach I fita, ond o'n i'n meddwl bydde fe'n anrheg rili hwyl I wneud gyda'ch ffrindiau chi hefyd. A mae jyst yn ffito mewn gyda'r adeg yma o'r flwyddyn, so chi'n meddwl? Felly ie, mae hwn yn 10 punt eto o B&M. Falle allwch chi fynd halves gyda'ch ffrindiau chi.
A dyna ni am fideo heddi. Gobeithio nathoch chi ffindio'r fideo yma yn ddefnyddiol mewn rhyw ffordd neu gilydd. Ei, cofiwch i danysgrifio i hoffi'r fideo yma ac i wasgu'r notification bell fel bod chi'n cael eich hysbysu bob tro ni'n rhoi fideo newydd lan. Ond tan fideo nesa, Nadolig llawen a welai chi yn y flwyddyn newydd! Tara!